Sesini açıyor. Şuradan birazdan patiyi çıkaracak. Sinirin gitmiş birazcık. Kilo almış kız sanki bu. Evet. Bir kilona bakacağım tamam mı? Oynuyor. Bir şey yok. Öksürüyor. Sesini açıyor. Tikselemiyor mu? Aa sulak bu kedi. Kedi sulak ha. Gel tatlışım tatlışım tatlışım. Oy. Ne güzel seviyordum kız. Oh. Seviyor. Ya yapma öyle şeyler. Tamam sakin. Çek elini.